Thank you.
Dzień dobry. Agnieszka Iwanicka-Szczepaniak. Witamy w kolejnej odsłonie audycji Jazz i nie jazz. Dziś powitałam Państwa przepięknym, legendarnym już tematem autorstwa Krzysztofa Komedy, Nim wstanie dzień. Drodzy Państwo, cofnijmy się na chwilę do roku 1964. Jak pisze Andrzej Dębowski, pomiędzy Warszawą a Trójmiastem mknie samochód z Krzysztofem i Agnieszką Osiecką. Podobno całą drogę milczą. Gdy już docierają na miejsce, Komeda przerywa milczenie i mówi do Osieckiej: Agnieszka, już wiem, jak to napisać. Trochę po westernowsku, a trochę po radziecku. U nas dziś w jazzie i nie jazzie wersję instrumentalną tego utworu zaprezentowali panowie Moszczer i Fresco. Tak naprawdę tak trudno powiedzieć, jak wiele emocji może przekazać dialog wysnuwających się fortepianowych dźwięków z tymi tak subtelnie perkusyjnymi. No dobrze, tyle wspomnień. Z tych sentymentalnych nastrojów chciałabym przenieść Państwa do hiszpańskiego klimatu, ale nie tak do końca. Bowiem kiedy taki utwór jak Bolero Ravela wpada w ręce, a właściwie w usta i głos Urszuli Dudziak, to mnogość dźwięków i pomysłowość aranżacji przyprawia ucho słuchacza o niebywały zachwyt. Drodzy Państwo, posłuchajmy. Ty ją ze mną zadań.
Proszę pana do tańca, niech pan ze mną zatańczy. W naszej audycji pora na nie jazz. Pomyślałam, że do dzisiejszej palety dźwięków świetnie wpasuje się Leila Erika Claptona. Piosenka ta była zadedykowana Patti Boyd, ówczesnej żonie George'a Harrisona i skrytej miłości Claptona. Inspiracją do powstania tego utworu był klasyczny perski poemat Leila i Majnun, opowiadający o młodym człowieku, który z powodu swojej miłości do pięknej Leili zyskał przydomek szaleńca, czyli Majnuna. Tuż po pierwotnym wydaniu utwór nie odniósł niemal żadnego sukcesu komercyjnego. Dopiero w roku 1992, kiedy Clapton wydał nową edycję utworu w wersji unplugged, singiel ten uplasował się na trzecim miejscu na listach w Nowej Zelandii. Darling, please, baby. Darling, won't you?
Thank you. Piosenka Fascination swymi korzeniami sięga roku 1905. Ja dziś w jazzie i nie jazzie chciałabym zaproponować wersję tego walca wykonywaną przez Nat King Cole'a. Piękne orkiestralne intro zapowiada jeszcze piękniejszy głos mężczyzny, który był pianistą jazzowym, ale dziś słynie głównie z niesamowicie miękkiego wykonywania ballad. Przed nami jedna z nich, wspomniana Fascination. It was fascination, I know, and it might have ended right then at the start. Just a passing glance, just a brief romance, and I might have gone on my way empty-hearted. It was fascination, I know, seeing you alone with the moonlight above. Then I touch your hand, and next moment I kiss you. Fascination turned to love. It was fascination, I know, seeing you alone with the moonlight above. Then I touch your hand, and next moment I kiss you. Fascination turned to love. Pozostajemy w klimacie ballad, ale ta, która przed nami, to zupełnie inna kraina muzyczna. Dziś żegnam się z Wami, drodzy słuchacze, utworem Case of You wspaniałej kanadyjskiej wokalistki Joni Mitchell, która swoją twórczością zainspirowała Boba Dylana czy Madonnę, choć sama była samoukiem. Dziękuję za wysłuchanie, za dzisiejszą obecność. Zostawiam Państwa ze wzruszającymi dźwiękami. Agnieszka Iwanicka-Szczepaniak. Do kolejnego usłyszenia. Just before our love got lost, you said,
I am as constant as a northern star, and I sit constantly in the darkness. Where's that hand? If you want me, I'll be in the bar. On the back of a cartoon coaster, in the blue TV screen light, I drew a map of Canada. Oh, Canada. And I sketched your face on it twice. Oh, you were in my blood like holy wine. Oh, and you taste so bitter, but you taste so sweet. Oh, I could drink a case of you. I could drink a case of you, darling. Still I'd be on my feet. I'd still be on my feet. Box of paints. I'm frightened by the devil, and I'm drawn to those ones that ain't afraid. I remember that time that you told me, you said love is touching souls. Surely you touched mine, 'cause part of you pours out of me in these lines from time to time. Oh, you are in my blood like holy wine, and you taste so bitter, and you taste so sweet. I could drink a case of you. I could drink a case of you. I'd be on my feet. I'd still be on my feet. I met a woman. She had a mouth like yours. She knew your life, she knew your devils and your deeds. And she said, go to him, stay with him if you can. Oh, but be prepared to bleed. Oh, but you are in my blood, you're my holy wine. Oh, and you taste so bitter, but you taste so sweet. A case of you, darling. Still I'd be on my feet. Still I'd be on my feet. I'd still be on my feet.